Yan mga kabady, another mahimahi na naman. Another mahimahi. Kung nagaso. Yan ako na anit. Sangaha. Yan guti na la. Yan na nalit. Tinohoy. Kalintron. Yan, lumalaban. Okay na, malaki-laki na. Malaki-laki ng mahimahi. Dip mo, 5 na ka, dip mo. Malapit na. Pang-apat na mahimahi na yan, pang-apat. Habang nagnanabigar. Alis kami ngayon. Lalim pa. Birada pa si Urban. Yan, dilaw. Nganto dito na dalugulong. Pero dako. Yan dito on. Merik-merik. Ha? Merik-merik. Yan namin daw paggarso ha. Kadako ko tang ganso. Kadako Peter dako. Sayang ida no. Na. Terus na naman. Tara, nasa ring numero 60. Yadto na 60. Kakagulo na dahil umikot sa may pala. Umikot sa may ilisi. Nagkagulo na. Ito. Liwat. Luyo ng birada, luyo. Padidak di. Kan gulu. Ano na ito? Tara yan na lang tong nakadako pada maksayang. Sayang gudiya pag nakawala. Dahan-dahan lang, mahirap na. Bawat isa mahalaga. Ikakautod ka pa. Bawat isa mahalaga, ikakautod ka pa dalidayan. Ito na gudid ko ito. Yan. Sumusunod yung taga cameraman. Sumusunod. Huli ni Urbano yan, huli. Toro. Yan, ganito kami dito sa laot. Nakikipag-inquire sa mahimahi. Malikot talaga yung mahimahi, malikot. Burado. Yan na, ganso na, whats? Pula! Ayun ako! Barbaling to! Ay na lang! Kada mo kaganso. Bawat isa mahalaga. Yan, mahimahi. Ginatlaw na lang eh. Okay, thank you Lord. Nahuli rin.